Cakep banget, subur-subur. Ini baru beli lagi nih gue nih. Ini namanya pohon tomat Bangkok. Dia mau buahnya bukan di atas, di bawah. Ntar gue korek-korek ini nih. Aduh. Banyak tuh pohonan gua bagus-bagus. Nah, tuh, pohon cabenya juga tuh udah mulai tumbuh tuh. Waduh, buset. Aduh, kagak ada yang lewat ini ya. Gua mau kasih tahu kalau gua punya pohonan baru. Tumben kagak ada orang lewat ini. Pindah dulu dah sebelah situ. Ambil air minum dulu dah. Kecil gua. Oh no! Banyak amat ini gua kencing ya. Masih ada. Woi, buset, main kencingin aja pohonan gua. Wah, iya. Bang, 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 kebelet, kebelet, ya. Bukan sama pohon liar. Ajar gua. Pohonan gua kencingin. Waduh, gua lagi sayang-sayang ada aja lagi. Buset, mana sangit begini baunya. Pohonan gua bagus-bagus begini dikencingin ada aja. Cok. Iya, Bang. Halo. Gua ke depan. Hah? Gua ke depan. Dulu sini nih tuh. Apaan? Gua baru beli pohonan loh. Buru-buru saya, Bang, ah. Weh, dulu. Bodoh amat dah. Nih, di sini apa? Nih, tuh gua baru beli pohonan tuh. Ah, udah Nih, buru-buru. tuh. Udah dikencingin pohonan gua. Kencingin. Iya. Ya, ini mah alang-alang, Bang, pakai pot. Alang-alang, tomat ini, tomat Bangkok. Saya kalau ada kambing ke lewat pada dimakanin, Bang. Iya, daun. Iya, udah. Saya boleh nggak? Dulu apa gua belum rapi ngomong? Mau kemana sih buru-buru banget? Bunda. Tuh, bagus nggak pohonan gua? Ya, elah Bang, dijual juga gak laku. Saya dibagi-bagi juga ogah, saya mah ini Sombong banget. ogah. Bodoh ah. Wek dong anda, kagak ada yang girang-girangin gua acan-acan. Ini Cakra, pohon kayak gituan mah ya, pohon alang-alang itu mah. Pohon kayak gituan dibanggain. Sekarang mah pohonnya yang banggain tuh pohon kumis kucing, pohon daun gelo tuh. Itu yang dibanggain tuh, banyak yang nyari pohon gelo tuh. Sembarangan aja pohonan gua dikata jelek. Gua boleh ngerawat capek-capek. Oh, Iya. Ini kan dilihatnya kan cakep. Demen gua ngeliatnya. Assalamualaikum, Bang. Salam. Wah, lu tadi ngintipin Sabar, sabar. Pohonan gua ya. Ini sebagai permintaan maaf, ada pupuk. Apaan lu? Pupuk. Pupuk Tadi. apaan? Pupuk kandang. Bener nih buat tanaman. Cakep kalau buat tanaman mah. Jadi gede-gede pokoknya. Bener lu. Iya, udah entar dulu, Bang. Tapi jangan marah udah ya. Kagak dah, Tadi, gua nggak marah. udah ya. Ya udah. Berarti kita damai nih ya. Iya, udah. Ya, Bang ya. Makasih ya. Ya, ya Bang, saya balik dulu ya. Iya. Waduh. Lumayan gue dikasih pupuk, jadi nggak beli lagi. Lu makan dah tuh pupuk kandang. Muntah uger, muntah uger dah. Bang Cakra. Lumayan dah, gua kagak beli pupuk kandang lagi dah. Gua mau taruh dulu deh, mau pupukin dulu biar tambah subur. Tapi kayaknya bau-baunya bau-bau sangit begini, ini pupuk kandang apaan sih? Bisa. Wah, huh, buset, ini mah tai orang. Buset, suwe dong gue kerjain.